Аԥсуа биԥара аԥсреи аӡреи ирцәынхаз, ирхылҵыз, 30-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы ииз, дара роуп иахьа 80 шықәса ирҭысуа. Иаарылҟьоз нарылган, ҵарак змаз зегьы ргәаҟны, Аԥсны иаҵагылаз наҵшьааны, урҭ ашықәсқәа аӷьӷьа-гәгәаҳәа иниасны ицеит, зыԥсы иақәыԥшыз ажәлар ҳхы ҳзеиқәырхозар ҳәа аԥсҭазаара ҿыц напы адыркит. Уи акәхап, иахьа арҭ абиԥара рыҩныҵҟа Аԥсны алахьынҵа иазхәыцны, игәаҟны акәзаргьы, аҵара лашара амҩа ианылаз зырацәоу, изырацәоу иахьа уажәраанӡагьы ҳажәлари ҳбызшәеи ҳәа ихәыцуа. Адлеиба Ладикәа Константин-иԥа урҭ дыруаӡәкуп. Иахьагьы акы даргәаҟуеит, акы дашьҭоуп, дхәыцуеит ишԥеиӷьхари ҳәа. Диит Ладикәа Адлеиба Отаԥ ақыҭан 1939 шықәсазы, ԥхынҷкәын 27 рзы. Дырҵаҩуп, иныҟәигахьеит амаҵурақәа акыр. Аҵара ҟәша аиҳабы Отаԥтәи ашкол аҿы, аколнхара ахантәаҩы уа ақыҭан, Аҟәатәи алицеи-интернат адиректор, Аҟәатәи латәарадатәи ашкол адиректор Ладикәа Константин-иԥа иахьа уажәраанӡагьы дырҵаҩуп, ириҭоит аԥсуа бызшәа. Аханатә хықәкык рыман 80 шықәса ирҭигаз уи ирҵаҩреи иаԥсуа бызшәеи. Ладикәа Константин-иԥа, уара иахьеи уахеи аԥсуа бызшәа апроблема угәаҿы иҭоуп. Ишԥаҟалеи абри зегьы, хышԥаки уара, Отаԥ ақыҭа уалыхәхәа Аҟәа ушԥааи, аҵара ушԥаҭалеи? Сара бжь-класск срылгеит Отаԥтәи аихарҭәаам абжьаратәи ашкол. Нас Тамшьтәи абжьаратә, Димитри Гәлиа ихьӡ зху Тамшьтәи абжьаратәи ашкол сҭалеит. Нас иаразнакы 1949 шықәса рзыҳәан Аҟәатәи арҵаҩратә институт сҭалеит. Интересызма усҟантәи аамҭазы аҵара, Ладикәа Константин-иԥа? Са сабиԥара оумак ала аџьабаа ҳхаагеит. Избан акәзар, сара 52 рзы, 47 рзы салгеит, 1954 шықәсанӡа аԥсышәала акәӡамызт, урыс бызшәалагьы акәӡамызт, қырҭ бызшәала акәын аҵара шаҳдырҵоз. Актәи акласс инаркны, 57 шықәса рзы актәи акласс ахь сцеит, убри инаркны ԥшь-класск срылган, ахәбатәи акласс ахь ҳанца, нас иҟалақәаз ахҭысқәа идыруп, Бериа дҭаркит, Сталин икультгьы иалацәажәаны аԥсуа школқәа аиҭашьақәыргылара иалагеит. Ҽнак зны аурысқәа аарышьҭит, ақырҭцәа анца, аԥсуаа ашкол иҟәыҭханы иҟаз Спиридон Димитри-иԥа Адлеиба ҳәа еицырдыруа ҵаҩын. Урыс бызшәала аабатәи акласс аҿы занааҭс ишьҭысхыр зҭаху ҳәа иаҳҩит. Ианаҳҩы, арҵаҩра ҳәа ианысҵеит, сырҵаҩхарц сҭахуп ҳәа. Ари сан ианласҳа, уан дукәыхшааит, саргьы убри акәын исҭахыз. Уанӡа жәладаз? Чынқәырԥҳа. Аҟәа арҵаҩратә институт аҿы убри ашықәсаны аконкурс ҳамбатә ҟалеит. Ирацәаӡахеит. Аиаша шәасҳәап, Антон Константин-иԥа Адлеиба Отаԥтәын усгьы, иашьа ҳаҟны бригадирс аус иуан, сангьы уа аус луан, рыцҳа, саашьҭихын, ҵхыбжьон. Симаны дәықәла Ҷлоунӡа шьапыла ҳааит, нас абра Аҟәа сааиган, Антон Константин-иԥа иҿы, иҩны, иара иҩны дҳақәымшәаӡеит, Шьулиа Гәарамиаԥҳа дыҟан. Абас, абас, уара уоума, уара абри Ианкәа ихьӡын лабхәында, Ианкәа уӡбахә иҳәалон егьи. Азҵаарақәак сылҭо далагеит. Лара абжьаратәи аҵара далгахьан, нас Ленинградтәи дҭан заочно, аиеи, аиеи. Изхысҳәаа, ани исылҭақәоз азҵаарақәа, ари изҩыда, ани изҩыда, ихадара зегьы аҭакқәа лысҭо саналага, даара илгәаԥхеит. Ани сзымдыруазар, арахь саауазма, егьиуазма сгәаҟуеит. Сыԥхашьо. Нас Антон Константин-иԥа данааи, ари уашьа иҷкәын ара рыҟны иааргақәахьоугьы ихырҽхәарашәа ҟалоит, аха урҭ ус дыҟам, ари даҽакала дыҟоуп, лҳәеит. Бгәы ишԥаанагаз, егьи, аконкурсқәа рацәамзи, ирацәаҩны иҭеиҵон, ацхыраарақәа ҟаиҵон. Аԥхьа Владислав Григори-иԥа Арӡынба иакәзаап Антон Константин-иԥа историко-филологический дҭалартә иҟазҵаз. Владислав иҩуеит, актәи акурс аҿы хҩык ҳаашьҭихын, иҳәеит, Георги Алексеи-иԥа Ӡиӡариа иҿы ҳнеигеит, иҳәеит, абарҭ акрызлыҵуа уаауп, иудкыл ҳәа. Антон Константин-иԥа абас абзиара сзиуит ҳәа иҩуеит. Изхысҳәаауа, Антон Константин-иԥа ирацәаҩӡаны ацхыраарақәа риҭон. Сара ирҳәо саҳахьеит, акурск аҿы аҵара уцызуаз, даара игәырҵҟәыл бзиан, аҵара бзианы иҵон, аха ҳара аҭоурых анҳамаз, иара агеографиа даԥхьар илшон ҳәа. Уи Алиоша ианекдотқәа ирҩызоуп. Иҟан, иҟан, усгьы ҟалон. Нас уара ашкол аҿы аусура уалагеит иаразнак? УАТАП соуп сахьалагаз. УАТАП. Аиеи. Ара саналга, аинститут саналга, дырҩегьых Антон Константин-иԥа исеиҳәеит, Алик, Алықьса Иашәа Алексеи Махаз-иԥа, уигьы акафедраҿ дааныркылеит. Антон Константин-иԥа исеиҳәеит, умцан УАТАПҟа. Сара абри УАТАП снеин арҵаҩра салагандаз, ани ҳара иҳагыз ҳанҵаҩцәаз ииашамкәа иахьҳазныҟәоз, уажә ахәыҷқәа, ҳара ҳтәқәа шьҭахьхьа ҳәа аԥсшәа еибаҳҳәо, акгьы уамни, сара исылшоз зегьы урҭ ахәыҷқәагьы еилыскаауа, егьи абас абарҭ арҵаҩра салаганда ҳәа саан сцеит. Шықәсык аус аасухьан, арра сыргеит, арра схаганы сеиҭааит, нас арҵаҩра аҟәша сеиҳабын, ус шыҟаз аколнхарахь сиргеит. Аурок шыҟасҵоз аизара аҟан, ҳара араион аҟны абас агәаанагара ҳамоуп, Ладикәа Адлеиба дыҷкәыноуп, аха абрахь диаагар ҳҭахуп, егьиуп ҳәа аизараҿы иаартны иҳәеит. Абни аурок сшаҿыз саадәылган снаргеит. Уажә сгәалашәаргьы уамашәа исымоуп. Снарган, председатель колхоз ҳәа напы шьҭырхын, са агьид дымцар амуит. Убра, значит, хышықәса аус зуит, нас аколхоз сыҟанаҵы исылшоз зегь ҟасҵеит, ишԥасҳәари, саҳаҭыргьы рбон, аиаша шәасҳәап, сыҷкәынамзи, егьимзи, аԥара аиоурагьы аҟәырхит усҟан, плата аҟан, гарантированная плата, аауал ирацәаны иақәын азыҳәаны, нас ус ҳаӡбеит ҳара абри аколхоз ахы ҿнахуа ҟалаанӡа аԥара сынтәа иаҳгаӡом ҳәа. Сазҵаар сҭахуп, уара аҭаацәара уаналанагалаз ианбыкәу, избан акәзар, исаҳахьеит ажәабжь, ԥҳәыск УАТАПтәи акахәы дықәтәан дшәыхәаԥшуан, уара аԥхьа угылан уцон, уԥшәма ԥҳәыс хара душьҭагылан, ус акәын ашкол ахь шәцан шәшаауаз, уи ианбыкәу? Сара сыԥшәма уигьы дырҵаҩын, Гәыгәуаԥҳа Валентина лыхьӡын. Ани ицәырымгаз азҵаара, ҳаицдәылҵӡомызт, ҳаиццомызт, ԥхашьароуп ҳәа ҳаԥхьаӡон, ма сара аԥхьа сцон, ма лара аԥхьа дцон, лара ус илҭахымзар ҟаларын, аха сара уи еиԥш иҟаз ақьабзқәа. Лара аурыс бызшәа дырҵаҩын, ишыздыруала. Аиеи, аурыс бызшәа. Аурыс бызшәа, аԥсуа бызшәа аҩбагь азанааҭла далгеит, аха лара ҳа ҳшкол аҿы аурыс бызшәа зҭиуа даан, лара уаанӡа Очамчыратәи аҵара аҟәша аҟны, араионный отдел образования изышьҭоу аҟны, аурыс бызшәеи алитературеи инспекторс даан, ашкол инспекторс даан. Убырҭ зегьы нкажьны УАТАПҟа дцеит. Ус ҟалеит. Нас Аҟәаҟа шәышԥаиаси? Уигьы акыр ҳаӡбон, сан илҭахӡамызт, ҳара уа ҳаҟазар лҭахын, егьин, аха нас сашьеиҵбгьы дыҟан, знымзар-зны арахь ҳмаар амуа иҟан азыҳәаны, ҳааит Аҟәаҟа. Аслан Ҭамшьыгә-иԥа, уажә схы иархәаны исҳәоит, иҭыӡшәа саҳахьан ԥшьба рҿы, хәба рҿы сантәаз. Хәба рҿы сантәаз. Уи 53 шықәса рзы. Уи шыҟалаз уи ауп. Ашкол ахь аҩбатәи асмена акәын ҳахьцоз. Ашьыбжьон акәын, абри адәахьы идәылҵны, шьыбжьон ацәажәара иаҿын ақыҭсовет аҟны аус зуазгьы, аколнхараҿы аус зуазгьы, Қарбеи Адлеиба ҳәа дыҟан, уаҩ дукгьы акәын иаргьы, ибжьы ҭыганцәо, Аслан ҳәа аӡә дыҟоуп, иҳәеит, аизараҿ Қарҭ дықәгылазаап, иҳәеит. Аизара ҳәоуп, уа съезд акәзааит. Дықәгылан, иҳәеит, иазҵаауан, иҳәеит, Аԥсны обком аиҳабыс дҟарҵарц акәзаарын, иҳәеит. Иара даалаган, иҳәеит, убри аизараҿы, иҳәеит, иакәымз алада дцәажәеит ҳәа ирыԥхьаӡан, иҳәеит, дҟарымҵаӡеит, иҳәеит. Ақырҭқәа драцәҳама? Абри дызусҭадаз, насгьы ииҭахыз аԥсуаа русқәа бзианы ицозар, аԥсуаа ракәзар ииҭахыз, дзыҟарымҵаз егьизеи ҳәа сгәы иҭашәеит. Уи ашьҭахь иара Аслан иҿы аусура са снанагеит, шықәсыки бжаки ааҵхьан абри ахҭыс иасҳәеит. Уаанӡа ицәырсымгеит, избан акәзар, излацәызгаша сымамызт. Убри нахыс убыс сыгәрагьы игон, убыс, ну, иара сиқәлазшәа абас алафқәагьы ҽакума, ҽакума, нас убри апленум аҿы иҟаз, шыҟаз, ишцоз зегьы сеиҳәеит. Убарҭқәа роума, нас, уара умшынҵақәа ирнуҵақәо, есымша мшынҵа уҩуеит? Аибашьра ианалагоз сара ҭаацәала усҟан ԥсшьара ҳаҟамзи, сырҵаҩын, са сыԥшәмагьы дырҵаҩын, ҳхәыҷқәа аашьҭаҳхын, Отаԥҟа ҳцеит. Амза 14 рзы Аҟәаҟа ҳаарц ҳгәы иҭан. Ҳгәы шҭаз аибашьра иалагеит. Ҳқыҭаҿ ҳанхеит, саб иҩны акәын, убра ҳхаагеит аибашьра зегьы. Са сгәанала, аиааира ахаҭа аагахьеит. Иааироуп ҳәа иуԥхьаӡои? Иааироуп ҳәа исыԥхьаӡеит абри Шәача 27 рзыҳәа рнапы зҵарҩыз ақҭ. Иашоуп уи, ахрыкәшара, аиааира ахрыкәшара аҟынӡа инагам, аха уажәшьҭа аполитикцәа рнапаҿы иҟоуп, ҳажәлар ԥшуп, арахьгьы ргәырҽануп, аха уахь иԥшуп, уажәшьҭа иреиҳаӡоу асовет ахантәаҩы дназлоу аполитикатә аренаҿы ирылшап ҳәа, уа ишьҭыху азҵаарақәа, уи инацҵангьы азҵаарақәа, Аԥсны иара агәҭакқәа зегь хрыкәшаны иҟалап ҳәа, уи азҵаара дуӡӡоуп, амала ауадаҩрақәа ыҟоуп, иаабоит, иахьаҵ ицогьы иҽынкылан, аҽыҵгақәак ԥшааны, ҳара ҳажәлар ргәаанагарақәагьы изықәԥоз, ишырдыруагьы, шидыруагьы зегь дара роуп. Убра контр, ишԥарҳәари, ус бызшәала иаҳҳәозар, контрсила иара иаҿагылаша мчқәак ԥшааны, Гена, абра ҳаибашьуаз, аибашьра зырцыхцыхыз, аибашьра арахь иаҳзаазгаз, абра иҳаланхо, дара иреиуоу, дара рыжәлантәқәа иреиуоу, убырҭ аанхартә, егьырҭ убра ҳара ҳполитика имҩаԥааго иаҿагыланы, убра еизышәагак ҟаҵаны, Гена, аибашьра ахы зырхәахоз, аибашьра иацхраазгьы абра ҳзынхозар ҳәа абри аполитика амҩаԥгара иаҿуп. Уи ҳажәлар ирыдыркылом. Раԥхьа иуаҳаз ажәабжь инаркны анҵара уалагеит. Ублала иубаз, улымҳала иуаҳаз ахҭысқәа зегьы абра иануп. Афбатәи амш аҽноуп саналага. Актәи амш аҽны иҟасҵоз, изуз ҳәа акы сзымдыруа, оумашәа избеит. Фымш нҵәа зны арахь сдәықәлеит Аҟәаҟа. Аҟәаҟа сдәықәлеит, ус сыӡбеит. Сара сакәым, ақыҭаҿгьы рабжьызгеит амашьына шәырхиа, Аҟәа апарламент аҿы ҳакәшаны ҳгылап, ҳакәшаны ҳгылап, аӷагьы уа ҳашьны днеиӡом. Ус, ари анысҳәоз аамҭазы ҳәа са саҵкыс деиӷьхеит Валикәа ҳәа даҟан рыцҳа, Џьапуа Валикәа Ӷәахәа-иԥа. Уара, Ладикәа, иуҳәо закәи, иуҳәо, аибашьра иалагеит, аибашьра, иабатәи митинг, иабатәи уҳәа. 19 рзыҳәаны ҳара ҳқыҭаҿы инеит Мираб Кьышьмариа иотриад иманы. Уаанӡа Мықә дгылаз, ауахәама азааигәара дгылазаарын, иотриад иманы Отаԥ дҩеит. Дышҩеиз саҳаит. Нас сҿынасхан, уа снеит ҳареи сареи ҳаиԥыларц азыҳәа, иара иҵегь ақәра рацәаны исҭеит, иара 20 шықәса рыла сеиҳабызаарын, иара усҟан ихыҵуан 32 шықәса. Афгангьы дахысхьан. Уи афганец ҳәа ишьҭан. Избан акәзар, Афган деибашьуан, егьи, амала иара ишәқәа зегьы, ичынқәа иахьӡузеи, акгьы унарбаӡомызт, кыр инықәсхьаз ишәын, дыԥшӡаӡа дыҟан, дџыхӡа дыҟан. Нас уара суацәажәар сҭахуп, сҳәан, иареи сареи. ҳаицәажәеит. Еибышәҳәаз саҳар сҭахуп, Ладикәа Константин-иԥа. Сара исылшо убриоуп, сҳәеит, аинформациа ҟасҵалар сылшоит уотряд аҿы. Ус акәымкәа, сҳәеит, иаҭаххозар, сҳәеит, уахыки-ҽнаки абри ақәылара ҳасабла шәанцо, егьи сшәыццар сылшоит, уахыки-ҽнаки исчҳауеит, сҳәеит. Иҟауҵара убриоуп, иҳәеит, ҳара арҭ аҷкәынцәа абра иааны итәоу, аинформациа рызҭо уаҩ дыҟаӡам, иҳәеит, аинформациа ҳзыҟаҵала, иҳәеит. Уи сгәы иахәеит. Убри инаркны, убри аниҳәа, уаанӡагьы амшынҵақәа зыҩлон, сара изыҩуан, инеиԥынкылан акәымзаргьы, амшынҵақәа ныҟәызгон, егьиуан, аҭҳарцәҳәа, значит, сааԥшызшәа, иаразнак аҽныҵәҟьа абри ҳаиԥылара Мираби сареи еибаҳҳәаз ҟаҵаны, амшынҵа сыртит. 21 азы, амза 21 азы амшынҵа сыртит, сыҟан афганец иштаб аҿы ҳәа абас иалагоит сымшынҵа. Нас убри инаркны есҽны изыҩуан. Декабр мза азыҳәаны инаркны боевой лист аҭыжьра салагеит. Урҭ абакноуҳауаз, изурбодаз? Уи шыҟасҵоз уи акәын, аԥсышәала, урыс бызшәала изыҩуан, урыс бызшәалагьы изкьыԥхьуаз даан, аԥсышәалагьы изкьыԥхьуаз даан. Абри Кәыҵниа ҷкәынак доуп, Анатол Кәыҵниа ҳәа дыҟами, убри иԥшәма дадреиԥҳауп. Уатаԥ инеиган, ани имашьынка аԥсуа акьыԥхьга амашьына имаз аан ари анеилыскаа, иаашьҭысхын исыманы, Петр Адлеиба ҳәа дыҟоуп, убри аҳаԥа азааигәара, абни аштаб ахьгылаз, Мираб иштаб аҳаԥаҿы ауп иахьгылаз, азааигәара, убра Нона ҳәа дыҟоуп, Петра иҭаца, Жьиԥҳа, дыбдыруазаргьы ҟалап, ара Ешыратәуп лара, уи акьыԥхьрагьы лдыруан, егьиуан. Боевой лист аҭыжьра саналагагьы аԥсуа машьынкаҿы иаҳкьыԥхьуан, иабаагоз убри абоевой листқәа. Есымчыбжьа знык ҳахьеиԥылоз, ақыҭақәа рхаҭарнакцәа имеизози, убра ишашаны ираҳҭон. Уахь аинформациа аҭыԥаҿы ироурц азыҳәаны, дара рқыҭақәа рахь ианеиуаз, иахьцоз ирыманы ицон. 30 екземплиарк ҭыҵуан, хԥа-хԥа даҟьа. Ну, аҵыхәтәан аиуморгьы ацны, абас ҳалагеит. Ирҭахызма, иаԥхьозма? Ҳәарада иаԥхьон, ҳәарада иаԥхьон, аха шьоукы-шьоукы ус ирҳәон, ари ииасхьоуп, ари аԥхьаҟа ииасхьоу хәыҷык иаразнак ахҭысқәак ашьҭахьҟа ицон, аха нас уи саргьы схаҿы иаазган, нас аналитика, аполитикцәа ирҳәоз, Эхо Москвы, усҟан ахҳәаа ҟасҵон, дара ирҳәақәаз ааганы, ацитатақәа ааганы, егьи, Свобода ҳәа иҟами радиостанциа, Мюнхентәи иҟаз, егьи, Лондон, BBC, ҳара ҳҭагылазаашьа иадҳәалақәагьы зегьы уа еизызгон. Нас саргьы сгәаанагара сҳәон. Убарҭ зегьы еиқәханы иумоума? Аибашьра цонаҵы есымша исызҳәозар иаҳҳәап, ну, аиаша ахаҭа иазааигәан, гәыла-ԥсыла, акы авамҵакәа, иаасдыруаз, иаасаҳауазгьы гәыла-ԥсыла, нас, аҭоурыхтә, уи са иаразнак ишәасҳәап, еилыскааит, ари епохаҿы иаҵанакуа аҭоурых дуӡӡоуп. Ҳара ҳҭоурых аҿы уи умуацыз зқьышықәса раахыс абри Ҳџьынџьтәылатә еибашьра иҟалаз. Убри хықәкыс изгеит, убыс хықәкыс изгеит, убысҟан саԥхьахьан Иулии Цезар игәалашәарақәа Галльские походы ҳәа, Утченко ҳәа иман, Галльские походы Цезаря ҳәа Европа аҿы иҟаз аҿы, Цезар ииҳәоз ада уаҳа акгьы ҟамлеит. Цезар иара ипоходу, нас уа атенденциа, исҳәарц исҭаху, заҟаҩы ирзыҩуа, заҟаҩы, абри амшынҵақәа ҷышәк здыруа ҳәа рымҳәо, ҷышәк здыруа зегьы ирабжьызгоит, ианышәҵала, ианышәҵала, ианышәҵала ҳәа, саазыхьӡо зегьы ирасҳәоит. Ладикәа Константин-иԥа, уара убарҭ зегьы ануҵанаҵ, хҭыск уақәмшәар ҟалаӡомызт. Аиаша шәасҳәап, аибашьра грахтыгоуп, афырхаҵагьы дышфырхаҵоу иашаҵәҟьаны дунарбоит, егьи хәыҷык иҳаихьысҳаугьы, иаша дунарбоит, дасу рыграқәа ааԥшуа иалагеит. Иаҳа изаҭәоумшьоз ҳәа ҳамҳәози ҳара, умак арахь ажәала, ажәала, аԥсадгьыл абзиабарагьы, ахырхаҵарагьы ҳәа иаламцәажәақәоз аӷьараҳәа игылеит. Злахьқәа цәгьаз, зыхьымӡӷ рацәаз, згәыла акы ианазмыжьуа зегьы ҳақәҵәҟьоуп ҳәа иҟақәаз шьоукы-шьоукы иҟәрит. Иҟәрит ҳәа рымҳәо ажәа иалами, рҳаҭ-ԥсыҭыбжьы умаҳауа иҟало иалагеит. Ус акәу, егьыс акәу, аӷьыраӡак ирацәаҩӡаны игылеит, иахьԥшит, игылеит, ихьымӡӷыршьон, ишԥыкәу аӡә иаҵкыс анидышт, анахь оппозициа ҟамлеи, оппозициахь ицо, цоит, са сышԥамцо ҳәа рҽанырҵон. Ара иҟоу афотографиақәа принципс иамоу иоуп, аԥсуа сахьаркыратә литература аклассикцәа. Абри акабинет ауп нас аԥсуа бызшәа ахьыцырҵо. Зегь реиҳа арҵаҩраҿы зда ԥсыхәа ыҟам ҳәа иарбан уара еилукааз? Ну, шьҭа са сықәра сызҭагылоу аамҭа аҟынтәи исбарҭоуп. Иара усҟангьы убри апринципқәа срықәгылан, ахәыҷы иларҟәра ихәарҭам, иқәымчра амцхә, нас ажәа, ихәарҭам ажәа аӷьа иаҳәара, анцәа умҳәан, напыла ишьашәыла иахьырхәра аԥҟара рымҳәо. Ҩызцәас иумада? Иахьа са сҩызцәа шьҭа ҳақәрахь ҳнеихьеит. Ҳақәрахь ҳнеихьеит. Алиоша Касланӡиеи сареи ҳанстудентцәаз инаркны ҳаизааигәахеит, уадак ҳаицыҩнан, Вова Касланӡиа, нас Ниаз Ԥачулиа, Сергеи Цергәыш ҳәа дыҟан, ашьҭахь ара Гәдоуҭа администрациа деиҳабын аибашьра ианалагоз аламҭа, ашьҭахь ашәарҭадара амаҵзура аиҳабыс дҟалеит, Ахба Ваниа ҳәа дыҟан. Гәынба Виктор ҳәа дыҟан, дыҟоуп иахьагьы, Ваниагь дыҟоуп, макьана игәы ҽеим-егьим, аха Аргәын Виктор ҳәа дыҟоуп, Џьумка Мқаиа ҳәа дыҟан. Уара иахьагьы аԥсуаа ишырҳәо еиԥш укәалкәало аԥсуа бызшәа уашьҭоуп. Џьара харантә уанызбалак, издыруеит, акы уалацәажәозар, аԥсуа бызшәа апроблема ушалацәажәо. Ишԥоубо иахьатәи аҭагылазаашьа, иаԥсыхәоузеи? Уи здыруандаз, Баграт иҳәа еиԥш, уи аԥшӡара са исызҳәонда, исызҳәоз апоетцәа среиӷьымхози? Уи ацаԥха сара искызҭгьы, аха сара схатәы цаԥха сҟасҵеит абри латәаратә-латәарадатәи абжьаратәи школ аҿы. 12 зҵаарак ихадақәоу ҳәа иԥхьаӡо 12 зҵаарак шьақәыргыланы, са стәала, сара сметодала, аурысқәа, абри са сҿы иҭақәаз ҩышықәса рыла, абжьахьа исԥыларгьы, аԥсышәала исацәажәоит, аерманқәак ус иҟоуп. Амҭа 12 зҵаарак иҟоу ззымдыруа аӡәымзар-аӡә дзалгаӡом. Ирдыруеит азыҳәаны, зынӡа аԥсшәа ззымдыруаз Москвантәи иаарышьҭқәаз ыҟоуп, убырҭ инадыркны, сҿырҳәаала ирымҳәакәа, аӡәызаҵәыкгьы 12 зҵаарак, иарбан зҵаауазаакгьы уи разҵаар аҭак ҟарҵалароуп. Зҵаарак ҳауҳәар убри аҟынтәи. Автобиографиа ԥсышәала. Аҩбатәи аԥхьаӡара хьӡы, аԥхьаӡара. Нас аԥсуа литература аклассикцәа. Урыстәылатәи апрезидент Путин ихаҭа идыруеит убри азҵааратәы. Еиҳау аҵараиурҭақәа иҟақәам, убрахь иҭарҵо аԥыжәара рымазароуп аԥсуа бызшәа. Избан акәзар, ианааилак амилаҭтә кадрқәа рааӡара. Уара ухәыҷқәагьы умаҭацәагьы зегьы инеизакны ԥсышәала ицәажәоит. Ааскьа умаҭа хәыҷы ус иҳәеит ҳәа саҳаит: аԥсшәа зҳәо Уатаԥаа ҳәа дрышьҭоуп, изымҳәо Аҟәа ҳәа. Убри шԥаҟоу? Смаҭацәа ҳәа иҟоу идуқәоуп аҩыџьа ирмутәқәа. Аха егьи ахԥатәи, фышықәса роуп дызҭоу, Убра апроблема ҟалар ҳәа сшәоит, убра апроблема ҟаланы сара сыҷкәын илымшар, аԥсышәала диацәажәаӡом, сҭаца аԥсшәа лыздырӡом азыҳәаны, убыс еиликаазаап. Аԥсышәала узымцәажәа, аԥсышәала, аԥсышәала ахьысҳәо аурыс бызшәа саҿагылан исҳәон, иангьы урысшәала дымцәажәози, убыс еиликаазаап, уажә убри еилыркаара аҭахуп. Убри иалымшар, сара адунеихаан аӡәгьы аԥсшәа зырзымдыруа шәхәыҷқәа ҳәа раҳәара азингьы сымам, снапы сҩахоит. Аха уи усҟан са сыԥсаат. Са сыԥсыр акы аанагом, аха ахәыҷы иҵароуп. Ҷыдала Анцәа иҟаиҵааит. Сара исгәаԥхеит, Ладикәа, уара иуҳәаз 12 зҵаара ҳәа. Избан акәзар, сара ари азҵаара азы сымҭац уаҩ дыҟаӡам, аԥсуа бызшәа иаԥсыхәоузеи ҳәа. Зегьы иаразнак аҷҷаҳәа иуарҳәоит, аҭакқәа рхианы ирымоуп. Уара иуҳәеит исыздырӡом ҳәа, аха уазхәыцуазар акәхарын, акыр азҵаарақәагь шьақәургылахьеит, аӡбара уалагахьеит. Ани издыруа ирыӡбо ҳәа акагьы ыҟаӡам. Уара 12 зҵаара шьақәургылеит, исгәаԥхеит убри аметодика. Дасу иметодика иара идыруеит, уи дасу, уи панацеиоуп, зегь раҵкыс еиӷьуп ҳәа сҳәаӡом, аха ус ауеит. Уара зегь реиҳа интересс иумаз аԥсҭазаараҿы, Ладикәа Константин-иԥа? Сара зны санмаҷыз сартистхар сҭахын. Нас? Нас сышәҟәыҩҩхар сҭахын. Артистра иалымҵит ашәҟәыҩҩра, ажәеинраалақәакгьы зыҩуан, Тамшь ҳанҭаз. Иахьа еиҳарак угәы иҵхозеи? Иахьа иуҭахузеи? Аԥсышәала уҳәозар, сара исеиҵбацәоуп уажәшьҭа иҟоу, сара ҳабиԥараҿгьы рыцәгьа, аӡәы ицәгьа рымбакәа сцар сҭахуп, аха сцаанӡа сымшынҵақәа ҭыҵыр сҭахуп. Ушԥахәаԥшуеи 80 шықәса? 80 шықәса? Ималума? Ахықәкы исымаз агәраҵәҟьа гаҵәҟьан сыҟан. Агәра гаҵәҟьан сыҟан, сазҿу ахықәкы ҳәа, абри ҳсовет система еиӷьу система ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡомызт егьи. Уажәы ҽакала иҟалеит, уажәы ҽакала иҟалеит, уажәы иаҭаху анцәа ихаҵара, мчык шыҟоу рдыруа, ауаа доуҳала, анцәа акоммунисттә идеиа уи иԥсит, уи ада аӡәы агәра игозароуп, насгьы агәра угартә иҟоуп, мчык шыҟоу, акосмос, микрокосмос ыҟоуп, макрокосмос ыҟоуп, адунеи ҵҩа ҳәа амаӡам. Агәнаҳа ҟаиҵахьазаргьы, гәык-ԥсыкала агәра иганы, гәык-ԥсыкала ихы даиааины аныҟала, уигьы ианажьхоит, иаргьы нас иаҳа иԥсы ишьоит. Ухаҭа ииашоуп ҳәа иуԥхьаӡо, гәыкала иуԥхьаӡо, уадгыланы уаныҟала, акымзаракы ухьӡом, ауаагьы уеилыркаауеит.